Uyu munsi rero mbere y'uko dushyiraho n'akandi kantu, tubibutse ko kuri channel yacu twabashyiriyeho Kuri channel twabashyiriyeho ibigwi by'inkotanyi. ibigwi by'inkotanyi. Uyu munsi ni umunsi wo kwibohora. Abantu mwari mumaze iminsi mutubwira ngo nta kantu duheruka kubona, mwabakobwa mwe amajwi yanyu turashaka kongera kuyumva, twabazirikanye. Uyu munsi twabashyiriyeho ibigwi by'inkotanyi. Mujyeho muyumve neza, musharinga ku bandi bantu, ku nshuti zanyu, aho mutuye, amagurupe yose mubamo, bayirebe, batubwire uko bayumva, hanyuma biduhe kuraje rwo gushaka ikindi kintu twabashyiriraho ubutaha. Twongere rero kandi turirimbane intsinzi y'u Rwanda. Yego. Twagiye intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi ndatera inzuzi, inkabona intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi inkaraguza umutwe, nkabona intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi n'abazimana, nkabona intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi.